Chonai 24 tarik Chonai thimane o thimane go accident mesin saka amo Kristan ba bosone pesa poro pheke loi sani bazar khorso khaya ko loi pheke raya somoy 8 baji to 8 baji to somoy mana phone khaya baba amo sungbo sungti jana to mane joto ko Kristan te khorcha phe asam ne te asam ko ja to be sungti jana family wai Christmas mo khaya ne cái bông mì mặn có bông nó xây cho khi nên cột ta gà bay cái tới ada con ta xong rồi em con xà lê con này phải kẹt con xà lê bay mấy giờ con phải nhỏ ông nó có phải kẹt cái nó có phải con nhạc xuôi mà không là sao vậy rest phải mình sẽ thắc mắc người ta con này con thấy mình chèn bay sao bay bay mình bỏ đi cái nào không có sốc phải kẹt con xà lê này là đúng 너는 마무 많이 쓰던 운타가 너의 아주 살까 야 살까 어제 너 나도 살라게 너뭐 아니 바보니 무슬라나 근데 이 바라니 야 카탈 그만이 이니 바보 똥니 무슬라 브라이글 똥 보일라나 지니 media bosni borona belaka hambaya pharo tini chung Alak debor mane Nukhungo je Haydrabad thuinai bin Nukhungo phaika phai chung bin bupa orun debor mabe kok salaika salama yagolo chung details khobor mangkha chini Surma ni no chini basinda chung Surma block committee hoite phayo main DBC boro Chaudhry para engkai chung borok bai guardian bai kok samani yagola chung tini Surma BC ni hoite sorry Surma block hoite chung asuna kok rikha apne ni kuthai Haydrabad ni simi susto kaina phainai jebabe tongo kaham kaina tubnai chung o main division bro Chaudhry wo tubyasak chung baike tubnai baike chung flight ticket dok tanai baike jaga bini khorchapati ro paid khainai chung amona chai tongnai hine chung chini takogra orun debor mana kogrikha ang asuna sanai chini dofani bororong no chung jotono jani jani bohong ni bagai haksala samung ro khlai tongo o haksala samung khlai tani o chung jotono kaham kai tongna ni bagai jotono no koinai chung tongthok chathokni bagai bike kawai gari kawai beralai tongkhang kai tini daw roni busla ungmani hai ungnai aban bagai chung phatar hawa tongnai joto takhurong no ang koinai khulumoi maro hai kai tomung kicha slai lai tonglai di karam khai chini dofani borok khoroksak komung khaina chin dofani borok komung hinjago tini Christmas ni salo chini boba chini ishor achaimani salo chin taku khoroksa ishor ni logi thangka hinene chung wansagai nakha chini daw ronna chung khak changma
bukhabai to yafarmano haifano bin bukhao je haksama ba bukhao je dukhanang to manno chung asudorti thangwi yagbori meya haifano chung chaitongnai chini tipra mothani hoite chung bubagra no koinai chini je takhok olok thimani no chung bahike kaham ke bini Nukhungo phaiya phari mano obono chung chaitonglai tini o chaitonglai haichinga chung abo laijak ani block ni vice president da mihir bologi tongo chini YTF vice president Chiranjit Debormo tongo logi ani block ni member of tongo te BC Borok Chaudhuri Mendi BC ni chairman Deboranjan bo tongo bini chaitongma ben chungoro tini phaileka chung joto lukurokno sanai chunana logi ridi chungbo yak karakungui thanani bini Nukhungo basio joto chini tipra mothani leader tongnai jotono koinai TWF YTF TCF jotono koinai norok phaiye bin Nukhungo visit khai bono saijo khainani bagai ani kokoro saino angoro kok paitharika पहिला न बुबाग्रानि थानसानि मारि न हामजागै तिनि आनि Nukhungo फाइका नरम बेले बेले न हामबाय ते बुबाग्रानि थानसानो नुहुरै न जों जतन ओ मारि न जों मारुकनाय ताम हंखाय अनेक बसर धरे वाइ ताम हंखाय अन्यन साखाय अब पातिगत साजक्तिंगो saya phono kalaimano saya sajakai no ano nakardi ang nijibo nukha je Congress ba BJP amol CPM amol thangka kono muti subaswan jiboni bunugeko Maharaja je chini tipra hawa je chini dopharok no thansa no je o mari no je phunungmani abona ang belai no khabe khubai ka ang yasago ang hamai ribo ribeya ani ko bosono Tahu thine ngani tamok lai sajla ni kusu okra ani khai charai mak tham tongo ani poila ni basa okra kha Biswaranjan de Burma kai moidon charai hinkai Sukuranjan de Burma tabuk je thine ni mungkai Alak de Burma bo aro tam khai tongoni kai bubagra no obone bagoi no bubagra tidul mane bagoi bubagra nang belai no hamaya faru bo aja tam samung khai tongoni bo jaga samung khai tongmo khai এই তাম কোম্পানি আম আছো সিয়া গে যেতেব security guard tongo hambai